Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah kisah Rasulullah SAW menjadi imam sholat bagi para nabi. Perjalanan Isra Mi'raj yang dilakukan Nabi Muhammad SAW akhirnya sampai di Baitul Maqdis atau Palestina. Berikut kisahnya diceritakan Al-Imam Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani dalam kitab Al-Anwarul Bahiyah dan Zikrayat wa Munasabat. Ketika Nabi turun dari Burak, beliau mengikatnya pada salah satu sisi pintu masjid, yakni tempat di mana biasanya para nabi mengikat Burak di sana. Kemudian beliau masuk ke dalam masjid bersama malaikat Jibril, masing-masing sholat 2 rakaat. Setelah itu sekejap mata tiba-tiba masjid sudah penuh dengan sekumpulan manusia. Ternyata mereka adalah para nabi yang diutus oleh Allah. Kemudian dikumandangkanlah azan dan iqamah. Lantas mereka berdiri bersaf-saf menunggu siapakah yang akan mengimami mereka. Kemudian malaikat Jibril memegang tangan Rasulullah SAW lalu menyuruh beliau untuk maju. Kemudian mereka semua sholat 2 rakaat dan Rasulullah sebagai imam. Beliaulah imam atau pemimpin para anbiya dan mursalin. Setelah mengimami sholat bersama para nabi, Rasulullah SAW merasa haus. Lalu Jibril membawa 2 wadah berisi khamar dan susu. Rasulullah memilih wadah berisi susu, lantas meminumnya. Kemudian Jibril berkata, "Sungguh engkau telah memilih kefitrahan, yaitu al-Islam. Jika engkau memilih khamar, niscaya umatmu akan menyimpang dan sedikit yang mengikuti syariat Anda." Kemudian setelah beliau menyempurnakan segalanya, maka tiba saatnya beliau melakukan Mi'raj, yakni naik bersama Jibril menembus langit satu persatu, sampai akhirnya berjumpa dengan Khaliknya. Setelah melakukan Isra dari Makkah sampai ke Masjid Al-Aqsa, Baitul Maqdis, kemudian beliau disertai malaikat Jibril siap naik menembus berlapisnya langit ciptaan Allah yang Maha Perkasa, sampai akhirnya beliau berjumpa dengan Allah dan berbicara dengannya. Intinya adalah beliau dan umat ini mendapat perintah sholat 5 waktu. Sungguh merupakan nikmat dan anugerah yang luar biasa bagi umat ini, di mana Allah memanggil nabinya secara langsung untuk memberikan dan menentukan perintah ibadah yang sangat mulia. Cukup kiranya hal ini sebagai kemuliaan ibadah sholat, sebab ibadah lainnya diperintahkan hanya turunnya wahyu kepada beliau, namun tidak dengan ibadah sholat. Allah memanggil hamba yang paling dicintainya, yakni Nabi Muhammad SAW, ke hadiratnya untuk menerima perintah ini. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.